Olá, ser Presidenti é un don ki Deus da-m di ser Presidenti di Asosiason di Ómi Bakans di Kabu Verdi. É ku es grandi priviléjiu ki N ten li. Es ómi, e tinha se kóta en atrazu, ki é Tikai, nhos konxe-l tudu, dja tene se kóta en dia, el sa ta paga tudu kóta, e ka ten prubléma. Di mudjer ten stadu ta nganaba el, mudjer ka sa ta ngana-l más. É di vês en kuandu ki el ta da un xurasku, má kel-la é ka prubléma, kel-la ómi ten ki ta da pamodi si ómi ka da mudjer nada, tanbê ka ten nada. I tanbê, más. Izatamenti. I nu ten Nelson ki ben la di Stadus Unidu di Merka. E ben, e ben di avion, e ben di un stadu ton dretu. Nhos rapara li, es omi li, e ta mandaba, e ta mandaba kuza mas ki tiu Pedrinhu. Ki fala gosi ki Johnny sta na moda. El e pasa Johnny ku tiu Pedrinhu. Ma dispos ki el skrebe na Susan di Omis Bakans di Kau Verdi, se kota sai en dia, e ka bira ta da soku atoa. Mas prontu. Tanbê, nu ten Itelvina ki ben la di Fransa. É mudjer di koraji, mudjer di ónra, mudjer di prazer, mudjer di tudu. El ben li pa el ben riprizenta tudu ómis bakans di Fransa, pamodi el odja mo ki ómis ta pasa la. Itelvina fla mo ki gentis ómis la na Fransa ta pasa. Sin, N ben, N traze nha kretxeu própi pa ben skrebe tanbê, pamodi es sa ta larga dinheru atoa pa li pa la. Asi, pa ben skrebe li, ke kuzas ta fika tudu la na kaza. I N traze tanbe alguns amigus di meu tanbe pa ben skrebe. Mas dipos kes kuza li, un ten ki ta parti ku kes kuza i traze algen pa fika di rasa li. Viva omis bakans di Kabu Verdi! Viva! Viva omis bakans di Kabu Verdi! Viva! É ku si ki nu ta dispidi. Un abrasu ben grandi di Astro. Un beju di Merka, Fransa, Purtugal, Lixanburgu, Suísa. Ki ki país ki N ka fla mas? Tudu país di mundu. I Kabu Verdi, Kabu Verdi. Nu sta senpri djuntu. Rapaz, ser bakan é ka don ki Dios danu nau. Ser bakan é un privilejiu.